Banduku, Mukristo ni maombi. Bila maombi hatutaweza. Yesu na wanafunzi wake kumulima Komba. Wakati ya kuomba baba nalala bushingishi mave. Na bala mushamu na mukitomo wakati ya majaribu ni karibu sasa. Sisi zote shibote tuangukie kumagoti. Wakati nenea ya kumomba Mungu, baminifu muko wapi? Hiyo inakuwa ni kipimo kia sisi waaminifu. Alors chante. Bwana Yesu alinda komba na wanafunzi wake mumustari, wanafunzi bananguka bote mubushi, imani yabo kidogo. Bwana Yesu alinda komba na wanafunzi wake mumustari, kushituka bananguka bote mubushi, imani yabo kidogo. Tena leo bantu bote beko mubushi, imani yabo kidogo. Konfine mainangusha bantu mu imani leo, imani yabo kidogo. Imani yabo kidogo. Vikale inalita bijolo uno yomba. Imani yabo kidogo. Mirilala Mirilota musuri. Mirilala miwabo. Mirilota musuri. Mirilota niko na voyage. Mirilota niko na voyage. Kushituka sasa pakitaka. Mie kushituka sasa pakitaka. Toke mama bamilifu twamukie kumagoti. Perudisha kumombe Mungu twamukie kumagoti. Malama utikisame Mungu twamukie kumagoti. Shio itukono na memoleo twamukie kumagoti. Mama gonjwa ya shimombe Mungu twamukie kumagoti. Kongole nyonso bakolongo na biso na se. Baninga tosambela Nzambe. Korona elonga tembo. Elonga tembo. Baninga tosambela Nzambe. Korona elonga tembo. Baninga tosambela Jésus. Covid esonga tembo. Esonga baninga tosambela Yahweh. Covid esonga tembo. Baninga tosambela moboni molo. Nakabudela biso. Baninga tosambela Shama. Shama. Eglise tosambela Nyoi mole. Eglise tosambela Shama. Yaya Yaya la Nyoi mole. Masekeo na macho biko na chunga bione. Chunga Mungu wetu we utuchunge, Tulinde baba. Papa wetu tunachunga tuni mukono yako ya matunzo. Mapei ya mingi beko na mamwaye yakwezi kudesinfecta ta kontina mujima. Lakini pei yetu tunalomba ni mukono ya matunzo. Makanisa yote tunalomba sasa ututunze. Moyo ya kuishi papa mina kwa nguvu. Mashiku kumugongo Fika mafashi ya mingi. moyo ya kurespekte majeste bariete. Iri kwa nguvu. Mungu wetu tutena wapite na papa. Makanisa yetu inakuriria Mungu we. Shuse meneno mubatoto yako. Tuchunge masikio na macho biko na chunga byote. Mungu wetu we. Mamani ambia batoto wa Serafen Alliance bangukie kumagoti wakati nene ya kumomba Mungu. Papa wetu uko mshima, Mungu wetu uko mshima, Mungu wa Bakongole uko mshima, Papa we uko
Tonesha Ncheko kandi kusema leo bana dekonfine mutu wote kuna furaha. Mungu wetu Ukristo mupagano veko na furaha. Sema bana fungu la kanisa lakini mambo niko nayo magonjwa ikingariki tena. Baba wetu Papa wetu jana leo kesho demile uko mushima Baba akifunge dunia yote mbingu kuko wazi. Mungu niko na kwita uko mushima Baba kabade chuba imbe muzuri nikuona korona kuisha Ukristo kwa mutu muzuri nikuona covid kudisparete paterobiri na fura nikuona mateso kuisha serape kuimba muzuri nikuona kumbingu waje. Fungula mbingu Baba ye, fungula mbingu Yesu, fungula mbingu Mungu we, fungula mbingu Baba, fungula mbingu, fungula mbingu. Kwa jina la Yesu tutakushinda weye korona. Kwa jina la Yesu tutakushinda vile kwa mujima na yuko wa mapendo. Batumishi ba Mungu bakukufu njala mkonfilema malgré makaji kwa bloqué lakini bantu balikuwa banaishi mpaka munema ya Mungu. Huyu Mungu ni Mungu aje. Mungu kwa mujima toka lwako wende lwako